Greawdwr Dduw a wnaeth y byd, a ddygais drefn o anrhefn, a lenwaist y gwacter â'th air, ac anadlaist ynom dy anadl di. Rhyfeddwn at dy allu. Cydnabyddwn ein dibyniaeth arnat, ac offrymwn i ti ein clod a'n haddoliad. Amen. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i'r oedfa yma o'r Stiwt yn Rhos Llanechrigog. Dyma gartre cyfarfodydd blynyddol Undeb yr Annibynwyr Cymraeg yr wythnos hon. Ac i ni'n mynd i gychwyn drwy ganu emyn gan un o mynwyr mawr y fro, Caradog Roberts, ar y dôn Newark. Molwn enw'r Arglwydd. Yna cymerodd milwyr y rhaglaw Iesu i'r Praetoriwm a chynnull yr holl fintai o'i gwmpas. Wedi diosg i ddillad, rhoesant glogyn ysgarlad amdano. Plethasant goron o ddrain a'i gosod ar ei ben, a gwialen yn ei law dde. Aethant ar ei gliniau o'i flaen a'i watwar, Henffych well, frenin yr Iddewon. Poerasant arno, a chymryd y wialen a'i guro ar ei ben. Ac wedi iddynt i watwar, tynasant y clogyn oddi amdano, a'i wisgo ef a'i ddillad ei hun, a mynd ag ef ymaith i'w groesoelio. Wrth fynd allan, daethant ar draws dyn o Cyrene o'r enw Seimon, a gorfodi hwnnw i gario'i groes e. Daethant i le a elwir Golgotha, hynny yw, lle penglog. Ac yno rhoesant iddo i'w yfed win wedi gymysgu â bistil, ond ar ôl iddo'i brofi, gwrthododd ei yfed. Croesoeliasant ef, ac yna rhannu ei ddillad, gan fwrw coelbren, ac eisteddasant yno i'w wylio. Uwch ei ben, gosodwyd y cyhuddiad yn ei erbyn mewn ysgrifen, Hwn yw Iesu, Brenin yr Iddewon. Yna croesoeliwyd gydag ef ddau leidr, un ar y dde ac un ar y chwith. Tyrd atom ni, O Grëwr pob goleuni, Tro di ein nos a'n ddydd. Par i ni weld holl lwybrau'r daith yn gloywi dan lewyrch gras a ffydd. Tyrd atom ni, O Luniwr pob rhyw harddwch, rho i ni'r doniau glân. Tyn ni yn ôl i afael dy hyfrydwch, lle mae dragwyddol gân. Tyrd atom ni, arweinydd pererinion, dwg ni ffordd llesant. Tydi dy hun sy'n tywys drwy'r treialon, o derfynau mawr had. Tyrd atom ni, o Dad ein Harglwydd Iesu, i'n harwain ato ef. Canmolwn fyth yr hwn sydd yn gwaredu, bendigaid Fab y nef. Wi'n ymwybodol iawn fy mod i'n troedio ar dir cysegredig iawn yma yn Rhos Llanychrugog. Mae'r Rhos yn agos iawn at galon nifer o fobl yng Nghymru. Dyma i chi ardal a oedd ar un adeg yn ardal lofaol ddiwydiannol, ond ardal hefyd sydd wedi cynhyrchu nifer o enwogion ym myd canu a cherddoriaeth. Wi eisoes wedi cyfeirio at y Doctor Caradog Roberts, cerddor ac organydd, ac awdur rhai o emyn done mwya cyfarwydd ein cenedl ni. I ni wedi clywed dau o'i emyn done eisoes yn yr oedfa hon, sef Newark a Tyrd Atom Ni, ac fe fyddwn ni'n cloi'r oedfa gydag emyn dôn arall o'i eiddo, sef Ratchi. Cerddor arall aned yma yn y Rhos oedd Arwel Hughes. Ges ei eni ar y pumed ar hugain o Awst 1919 yn y cartre teuluol o'r enw Arwelfa, Rhos Llanechrigog, yn un o naw o blant a aned i William a Catherine Hughes. Nawr, wy'n siŵr bod yr enw Arwelfa yn canu cloch gyda chi. Enw ar emyn dôn boblogaidd iawn yw Arwelfa. Wel, awdur yr emyn dôn Arwelfa oedd John Hughes, brawd Arwel Hughes, a ddewisiodd enwi i emyn dôn ar ôl y cartre teuluol. Ond nôl at ei frawd, Arwel Hughes, a thad Owain Arwel Hughes, wrth gwrs. Gas ei yrfa ddisglair iawn fel cerddor a chyda'r BBC, a chyhoeddodd nifer o weithiau pwysig iawn. Ond wi'n siŵr ei fod e'n fwy adnabyddus am yr emyn dôn hyfryd a sgrifennodd i eiriau T. Rowland Hughes. Tydi a roddais liw i'r wawr. Darlledwyd yr emyn hwn ar ddiwedd rhaglen Nodwedd ar Gymru nôl yn y flwyddyn 1938, ac fe'i trefnwyd gan y cyfansoddwr i Gore Meibion yn ddiweddarach. Nawr, mi roedd T Rowland Hughes yn gweithio gyda'r bbc yn y tridegau, pan ofynnwyd iddo fe gynhyrchu perfformiad ar gyfer Dydd Gŵyl Dewi. Fe benderfynodd e ysgrifennu emyn i gloi'r achlysur, a rhannodd ei syniad gyda'i gyd-weithiwr Arwel Hughes a oedd yn bennaeth cerdd yn y bbc. Gofynnodd iddo gyfansoddi tôn i'r geiriau, gyda'r cais fod y pennill olaf yn codi i uchafbwynt gyda'r Amen fowr. Ar ei daith o Fangor i Gaerdydd oedd Arwel Hughes, pan dreuliodd e rhai oriau'n disgwyl y trên yng ngorsaf yr Amwythig. Fe gofiodd em y darn papur yn ei boced, gyda geiriau'r emyn oedd ei gyfaill wedi ysgrifennu, a fe aeth e ati ar unwaith i gyfansoddi'r dôn. Mae'n priodi'n berffaith â'r geiriau, ac wedi gwneud yr emyn yn boblogaidd hyd heddi. Mae'r plac hwn wedi osod yng ngorsaf reilffordd yr Amwythig, yn cofnodi mai yno y cyfansoddwyd yr emyn dôn gan Arwel Hughes. Mae geiriau T Rowland Hughes a thôn Arwel Hughes yn briodas hyfryd. Byddech chi fyth yn clywed y geiriau yn cael eu canu ar unrhyw emyn dôn arall, nac unrhyw eiriau eraill am yr emyn dôn hwn chwaith. Nawr, lluniwyd yr emyn hwn yng nghanol dirwasgiad yr ugeiniau a tridegau'r ganrif diwetha. Ac mi roedd hwn yn gyfnod eithriadol o anodd yng Nghymru. Oedd y diwydiant glo wedi effeithio'n ofnadw. Oedd 42 y cant o bobl Cymru mas o waith yn y cyfnod hwn. Ac fe ymfudodd dros 400,000 o Gymru i America, i Ganada, i Awstralia a Seland Newydd. Ac i'r rhai arosodd ar ôl, wel, oedd hi'n amser difrifol o anodd arnyn nhw. Ac roedd y dirwasgiad yn ergyd drom i ddiwylliant y cymoedd, gan gynnwys y capeli hefyd. Fe ysgrifennwyd i'r emyn hwn, felly, ar gyfer rhaglen radio oedd yn trial codi ysbryd y Cymry mewn cyfnod mor enbyd o anodd. Ac mae geiriau'r emyn ar y naill llaw yn tynnu sylw at waith creadigaeth Duw, ac yna ar y llaw arall yn erfu na fyddwn ni, sef y Cymry yng nghanol y dirwasgiad yn yr ugeiniau a'r tridegau, yn gwirio i ffwrdd oddi wrth Dduw. Mae'r pennill cyntaf yn tynnu sylw at waith creadigol Duw. Sylwch ar y coma ar ôl y tydi ym mhob pennill. Tydi a roddais liw i'r wawr a hud i'r machlud mwyn. Tydi a luniodd gerdd a sawr y gwanwyn yn y llwyn. Ac yna daw'r weddi neu'r apêl ar Dduw, gan gofio bod pobl Cymru yng nghanol dirwasgiad, mae'r apêl yma o cadw ni rhag colli'r hud sydd heddiw'n crwydro drwy'r holl fyd. Ond mae'n weddi ar gyfer heddi hefyd ond yw i? Gweddi ar i ni barhau i gael ein rhyfeddu gan greadigaeth Duw, hyd yn oed pan fydd ein hamgylchiadau ni'n dod â gofid i'n rhan. Oherwydd pan byddwn ni'n colli'r ddawn i ryfeddu, fe fyddwn ni hefyd yn colli'r ddawn i ddiolch. Mae'n weddi o apêl ar i Dduw ein Creawdwr gadw'r ddawn o ryfeddu yno ni. Ac mae i'r ail bennill neges debyg. Tydi a luniaist gân y nant a'i si i'r goedwig werdd. Tydi a roist i'r awel dant ac i'r ehedydd gerdd. A dyma'r weddi eto, O cadw ni rhag dyfod dydd na ir ein calon gân yn rhydd. O cadw ni rhag colli'r ddawn o ryfeddu. Ond mae'r apêl yn y pennill olaf yn mynd un cam ymhellach. Nid yn unig yw'r emynydd yn erfyn ar Dduw drwy gariad a'i allu yn y creu i gadw nhw rhag rhyfeddu, ond mae'r pennill ola'n deisyf ar Dduw i'w cadw trwy aberth Iesu ar y groes. Mae'r pennill hwn yn cynnig gobaith i ni, gobaith mewn caledi a gobaith mewn cyfnod anodd. Gobaith yn y groes mewn cyfnod o ddirwasgiad, ond gobaith bersonol hefyd i T Rowland Hughes, cofiwch, oherwydd mi roedd e'n dioddef o salwch, o MS ar y pryd. Ond mae cwpled olaf yr emyn yn pwysleisio bod Iesu, drwy ddioddef ar y groes, wedi dioddef yn wath ag unrhyw un ohono ni. Ac yn y groes honno mae'n gobaith ni. Ac ym muddugoliaeth Iesu ar y groes mae'n gobaith ni. Ac mae'r amens ar y diwedd yn llawn gobaith bod dyddiau gwell i ddod. Dyma gynulleidfa Cymanfa Ganu Eisteddfod Genedlaethol Wrecsam i ganu'r emyn. Beth am i chi a fi ymuno yn y gân hefyd? O cadw ni rhag dyfod dydd, na ir ein calon gân yn rhydd. Gweddïwn. Arglwydd mor ardderchog yw dy greadigaeth. Dywedodd Duw bydded goleuni, a bu goleuni. Ac fel y creaist oleuni orchfygu'r tywyllwch, diolchwn i oleuni dy wirionedd lewyrchu arno ni yn dy air, ac i ni weld disgleirdeb dy gariad yn wyneb Iesu, y gwir oleuni sy'n llenwi'r cread. Dywedodd Duw, Bydded ffurfafen yng nghanol y dyfroedd. Fel y creaist y ffurfafen i gylchynu'r byd, gan ennyn ein harswyd a'n rhyfeddod. Diolchwn am ehangder dy gariad o'n hamgylch ac uwch ein penne, yn ein cynnal trwy lywogydd a storm, ac yn ein dysgu ymddiried yn dy ofal. Dywedodd Duw, Ymddangosed tir sych, a dyged eddiar dyfiant. Fel y creaist y ddaear yn ffrwythlon, a'i rhoi yn gartref i ddyn ac anifail. Agor ein llygaid, O Dad, i weld gwaith dy law ar fyd natur o'n cwmpas, i barchu'r ddaear a'i thrin yn gyfrifol, a gwarchod i hadnoddau i'r dyfodol. Dywedodd Duw, Bydded goleuadau'n ffurfafen y nefoedd, i wahanu'r dydd oddi wrth y nos. Fel y creaist i'r haul, y lloer a'r sêr i arwyddo dydd a nos a thymor, gwna ni yn ymwybodol o dreigl amser, o ffiniau'n deall a'n balchder dynol, ac yn llewi'r haul dy gyfiawnder, deffro yno ni ddeheuad am dragwyddoldeb. Dywedodd Duw, Dyged y ddaear greaduriaid byw yn ôl i rywogaeth. Fel y creaist bysgod, adar ac anifeiliaid i fod yn bartneriaid â ni ar y ddaear, ac i rannu â ni y tir, yr awyr a'r môr. Dysg i ni drysori amrywiaeth y greaduriaid sydd o'n cwmpas, a'i diogelu mewn tiriondeb a thynerwch. Dywedodd Duw, Gwnawn ddyn ar ein delw, yn ôl ein llun ni. Yn wryw ac yn fenyw y creodd hwy. Fel y creaist bobl o'r un anian â thi dy hun, a'i gosod yn stiwardiaid ar dy fyd. Ac fel y daethost i'n daear yn y dyn Iesu, i'n gwneud ni'n greaduriaid newydd. Cadw ni mewn perthynas â thi, a dysg ni gyd fyw fel plant ein Tad nefol. Fel y sancteiddiaist y seithfed dydd yn ddydd o orffwys ac addoliad, derbyn offrwm ein moliant ni yn awr. Am i ti ein creu a'n cynnal yn dy gariad, a'n dwyn i fywyd newydd, drwy farwolaeth ac atgyfodiad dy Fab, Iesu Grist, ein Harglwydd a'n Gwaredwr. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. O'r holl Lanychrigog, hwyl fawr i chi gyd.